batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladan Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boinain baf báiyain ókkol, añára onora ze zana maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli ere. Yar baade yián tó ekkán Borma zubanor ekkán hóbor, tarik óiye de 3 tarik, 6 mac, solodde macor eriya, 2025. Yián buzá dibar agottú báiyaindóre duibar hotá hoi táke, onora cúndor gorí buzí fariban. Yar age Indiyar uggúa midiyattú ekkán hóbor hoóilde, Bangladecór militariye Bormá de Bangladecór címantor maze indi Bandormorittú loi indi Koksbazar foijjonto zila yiánor maze de asé, Amerikar loi de hátor loi de asé, tará training wagaira diyére fóuj ókkolóre toiyar goríyére baade, mani, Arkanor maze golai don. Endilla ekkán de hóbor Indiyar midiyattú tullil, buzónne? Te yiánore Bangladecór militari armiye inkar goijjé, peca goijjé en hoódde, pe goijjé en hoódde. Hotá buijjó né? Indiyar midiyattú ziyán hóbor tuille, Bangladece de asé Amerikar loi miliyóre, enti Bandorbon óite Koksbazar elaka, ziyán de asé Bormar címa foijjé. E címa elaka maze de asé, training wagaira diyóre Arkanor maze de asé, e militari ókkol don, zin Mog bagiri don, ekkán hotá hoil diba. Ini hotá yián óit fare. Te yiánore de asé, Bangladecór militari hoódde yián hoódde golot hóbor, yián de asé misá hóbor, yiánore añára pe gorí felaiyí, mani yiánore biccác no goijjó, e hotá eriya. Yián de asé dring amma, yián de asé golot hóbor, en hoódde. Hákikotor maze yián golot hóbor no. Indiyar oinno midiyar de asé hóbor de asé golot misá háñsa óileyo, hóbor yián golot no. Yián yar age onoráre añí nize torjoma gorí dilam de asé. Bangladecór midiyattú hoil de asé, oinno oinno midiyattú hoil de asé, Borma midiyattú hoil de asé. Ezone Amerikaye Bangladecór armir uddúa hátor loi, Indiyar uddúa hátor loi, Mog bagire modot gorón, ítara koridor hoó de ekkán, rasta goríbolla, doroza goríbolla, Arkanor maze Mog bagire modot dibolla. Iín yar age program goijjíl de yián sóiyi. Te Amerikar zin fóuj ókkol ere gíl ítara Arkanor maze Mog bagi ókkolor fúañti zaiyóre hálotore saiyé. Buijjó né? Hálotore saiyóre baade Amerika dhorai giyé goi héçe Cinar hát. Kiyólla ítara buijjé de, zin tará Arob doulor maze de asé, Amerikaye de asé, mariyóre ziti zai faijjé, kiyólla Arob doulor faáror maze zon nái. Hotá buijjó né? Arob doulor faáror maze zon nái. Te éçe Amerika ziti zai faijjé. Tóile Amerikaye zettót maze óre Arkanor maze góliyóre saiyé, hálot ókkol saá de éçe bekkún zola zaga. Buijjó né? Yar age Vietnamor larettú de asé, Amerikaye de asé, 12 bosór óba fiça hái, les fuñzur di dá foijjé zendilla. Afganistanottú daiye, endilla de asé, daiye de asé, 12 bosór fiça hái. Kiyólla éçe zola zaga. Tóile zola zagar maze Amerikaye larái gorí ziti zai no fariyó, ehóno no faribó. Hálot iín Arkanor maze zaiyóre saiyé. Saádde Arkanor maze ó de ó Vietnamor hálot íba. Héçe zodi Amerikaye de bazar dóile, Cinaye de asé kuras somor amar tuwai tuwai mari felaibó. Cinare furai no faribó, Amerika furai zaibó. Yián deki Amerika yián to dhorai aiyóre, hóbor onorá añí yar age torjoma gorí dilam de asé. Ekkubar de asé, Amerikar maze zaiyóre de asé, ítara Amerikar giyar maze, Ludor maze de asé, Rohingya hozon, ancto zon no hozon hoilé, ítarare éçe de asé mataiyóre ki hoiyé de, tuáñra Rohingya ókkolore hók de asé añára mariyóre loi di no faijjum, tuáñra de asé nizor hók olla buli juddo jahad goró goi. Tuáñra self defense goró goi. Añára iín gorí di no faijjum, añára tuáñrare háiddo di faijjum. Hé, tuáñrare modot sodot iín gorí faijjum, lekin tuáñrare átiyar di añára nize baze éçe zai larái gorí no faijjum. Yián ún kiyólla Amerika éçe saáire zaiyóre, Amerikar himmotor baár ói giyé goi. Buijjó né? Ó agor gin monot uiththé uwá. Buijjó né? Vietnamor larettú fiça hái gil de 12 bosór fán, híin yad uiththé Amerikattú, buijjó né? Te etolla Amerika juab diba lagi de Rohingya koumor murubbi ókkolore, hotá buzón né? Te baki Rohingya koumor murubbi ókkole ki gorér yián hoóde yián ó tura mura hóbor asé, baral, ítara ziín gorér iín honó kamiyab no óibo. Hotá buzón né? Tóile e hotá iín Amerika, yiánore Indiyar midiyattú hoil diba. Te yiánore de asé ya Bangladecor armi de asé inkar gorédde, yián ítara goijjíl de ham yián. Inkar gorí hoiyóre de asé ítara dedi mani golot hóbor, en hoóde yián golot no, sóiyi hóbor. Tará goijjíl, ehón zottór maze Amerikaye tarare fiddi félaiye, tarár yíanor maze sáñt no dibo hoór, te ítarattú yían hotá, yían golot hóbor, yían hoó no forer né, ei hísabe hoódde. Buzón né? Yíanor maze hono Bangladecor pablik ibá zanai, iín Bangladecor armiye goijjíl de. Amerika loi mili, India loi mili ham yían goijjíl de. Buzón né? Yá duniyar muúntu añáttu sóbai dehádde. Buzón né? Iín to bekkún golot, iín honodino kamiyab ói no faribó, no faribó. Buzón né? Amerikaye Arkanor zobinot zaiyóre, héçe larái gorí Arkan, Rohingyar hók loi dibo hoódde yían, kiyamotor ek din agottú to biccác no zai, iín ói no faribó. Hotá buijjó né? Te etolla fura Rohingya koumore hoóidde bazi ókkol. Ze zendilla hoibo hoók goi, ze zendilla hoibo goribo gorok goi. Munafik ókkol beci asé añárar koumor bútore, munafik ítarar peca yían. Íinore Allaye moór mari diyé, tezei mari diyé. Zene ítara certificate faiya, munafik ókkol íin honodino Rohingyar zonno hoibo. Rohingya, ói musolman, lekin íba munafik. Hotá buijjó né? Héndilla munafik, eçé aññí dec zenar maze táki, yíanor maze Allar nobir zomanat ó beca beci accíl. Buijjó né? Allar nobire Mokkar maze tónor uore mojbur goijjé de, Mokkattú dónor uore mojbur goijjé de, hé munafik híine. Beci bák hotá buijjó né? Tóile ei munafik ódode, dec híinor maze añárar koumor bútore asé. Hotá buijjó né? Híinor hotá no fúinno. Ar híine ze galali gorók mone hoilé ze dhoilla hoibo hoók, añára híinor hotá juab no di. Híinor hotá juab no di. Híinor juab don mani, ítarare de asé, mani, rutba barai don. Buijjó né? Pozicon barai don. Añára híinor hotá juab no di. Lekin hotá uán hámaha hoiyum fura Rohingya koumore bazi ókkol. Añára musolman, kolma la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah foijjé de koum añára. Kolmai zendilla hoiyé, Kuran hádise zendilla hoiyé, Allaye Allar nobir uore zendilla amor goijjé, Allar nobiye practical moidanor maze lamiyóre zendilla nize din Islam félaibolla buli juddo jihad goijjé, yían musolman hísabe fura duniyar musolmanottú foroz yían. Añára ham yían gorí zaiyum. Yían añára Rohingyar uore foroz, hás gorí. Yá goríbolla wokto aiccé de. Ende de foroz de fura duniyar musolmanor uore foroz. Lekin Rohingyattú wokto íba aigiyói de foroz yían adai goríbar Arkanor zobinot. Hotá buijjó né mor bái? Ze zendilla hoibo hoók, zendilla hoibo gorók goi, Allah zar fúañti sáñt de, ítattú kissú no tók goi, íba ziti zaibo. Endilla sobut de habor dóille beca beci sobut ókkol asé, aññí lamba no zai, ki lamba ói zaibo, etolla no hoóidde. Hotá buijjó né? Rohingya koumore abbar hoiyum, ó Rohingya koum, ó Rohingya maa boin baf báiyain ókkol, honikkiye Rohingyar koumore hók loi no dibo. Honikkiye hók loi no dibo. Háiddo dibo, hórat maile hórat dibo. Lekin zominor hók zenan asé, yían nizottú hóndiyore lowa foribo. Hotá buijjó? Zendilla Allaye Allar nobir uore amor goijjé, Allar nobiye juddo jihad gorí nize practical moidanor maze lami juddo jihad goijjé de etolla, aijja din Islam onadde aññí foijjonto foóñiccé de bazi ókkol. Din Islam aijja onadde aññí foijjonto foóñiccé de, nizor nobi añárar Rosul sallallahu alaihi wasallame nize hún bahaiyóre e din yían félaiye de bazi ókkol. Héndilla gorí añárattú zominor hók lowa foribo. Allar nobiye goijjé de torikar híbar uore aiyóre añárattú nizor hók juddo jihad gorí Arkanor zominor maze héngorí hók lowa foribo de, honikkiye loi no dibo. Yían óiye de akéri hotá. Munafek ókkole kiyá no zaiyum añára? Hé, fitna basori kiyá no zaiyum? Hé, uite dhoóñr elómdar, ma ite beci buze, ítar buza, ítar matár uore. Añára beci buijjá, aijja 60-70 bosór buijjá, ar buza no foribó añárattú. Añárattú buijjá hótom. Añárattú aró buza no foribó, tolla hoóidde. Añárattú ar buza no foribó. Ar buzóni nái. Añárattú hamor wokto aiccé de ehón. Hamor wokto aiccé de. Yían añárattú bekkún mili zuli Arkanor zominor maze ham yían gorá foribó. Zará Allar de Allar nobi hoiyé de, torikar uore aiyóre ham gorér hókor jomat, onorá ítarare letto gorí, zeddúr faro, Allaye zaré zeddúr toufik di, bazi ókkol hók adai goró, hé, hók adai goró. Eddúr bái hoiyum, Allaye bekkúnore toufik ata gorí douk. Wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.